Oke, rekod lah. Kejadian anak sayot, Dato' Kau Masem, Chairman Gereja Spandi Nyanat, dan Chairman Majlis Atta Renti, Saudara Jonathan Porus. Kebandingan kepada selamat ngarem, selamat gawai, selamat bidapur. Ni aku ingin terima kasih dari jawatan kuasa pengelola Majlis Arti ingin sudi ngapa aku sama-sama dengan Arti. Nombor 2, si menerima hanumuran bulan 4. Aku ada janji masa kempen di SK Kampung. SK Kampung si menerima hanumuran 4. Ada janji Jogon dijanji berbagi sebagai menteri saja. Jogon ni juta ringgit untuk aran. Aran si bagde ay tarik balik 2 juta. Perintah kaya dapat lulus lagi. Tarik balik YB Roland Saga tidak sanggup terima. Kita tarik balik. So tarik balik 2 juta, tapi tambah simhan hijau juta. So aran dan kabu parang asem melulus pada kabinet. Kontraktor pun sedia ada. Dirasat Sawati simahang hijau juta. So ini bukan dari saya, ini dari kabinet. Kabinet sudah lulus. Kabinet Kerajaan Negeri Sarawak telah meluluskan peruntukan untuk membina jalan dari SK Kampung sampai Kampung Asem, Parang, Paras. Mungkin tidak sampai Kiding dan Sapit, tapi sampai sana 17 juta, 2 jembatan. Desain sudah siap, hanya tunggu untuk membina saja. Kontraktor sudah dilantik, hanya tunggu kontraktor datang saja. So berharap tidak lama lagi tuan-tuan dan puan-puan tidak payah jalan kaki lagi. Karena saya sebagai ahli Muhammad sudah pernah pergi Kiding 2 kali, Sepit 2 kali, SK Kampung 3 kali. Ini saya tahu keadaan di kawasan Tibia itu. Kawasan Tibia. Dan tahun yang lepas saya luluskan 20.000 bagi SK Kampung. Saya pikir sudah terima. Tahun ini saya janji 10.000 lagi. Itu hari saya janji 10.000.
ini pun akan datang nanti. So ini adalah sumbangan saya sebagai menteri dari kaum Bidayuh bagi kita di kawasan Kidik. Tuan-tuan dan puan-puan, memang kita dari luar mana masih tertinggal, terutama sekali kita dari Kidik, Paras, Asem, Parang, Sapit, dan ada juga di kawasan saya masih tertinggal dari segi jalan raya, dari segi bakalan air, dari segi bakalan elektrik. Itulah sebabnya pada 15 hari bulan April, masa berkempen untuk Yang Muhammad Encik Roland Sagah, saya mengatakan kalau Encik Roland Sagah tidak dipilih lagi, selama-lama kita tidak ada jambatan. Tapi apabila dia kena dipilih, jambatan masih ada di antara rakyat dengan kerajaan. Dan saya berjanji supaya sama-sama dengan Encik Roland Sagah akan memperbaiki keadaan dan membawa pembangunan ke kawasan-kawasan yang masih memerlukan ini. Dan pada hari ini kita boleh mengucapkan syukur haleluya karena semua calon dari kaum Bidayuh menang. Bukan saya menang, tapi menang dengan majoriti yang sangat cukup menggalakkan. Dan kita dari kawasan Kidik, Parang, Asem menyokong Barisan Nasional lebih dari 80%. Ini adalah bukan lulus, bukan kredit, tapi cemerlang, distinction. So oleh itulah saya sanggup tarik balik 1 juta ini dan tambah lagi dengan 17 juta. Karena saya berjanji pada hari itu dengan pegawai